Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Eh, mé na du bri la zordi. Hein, Bernard, koman i lé ? Si, ben, bonjour. Sa va bien ? Sa va, Jean-Claude, sa va, lé bien ? Sa va, sa va, sa va, hein. Ben, in ti bonjour à Toto, kom li lé la. É Toto, koz pa li, hein. Toto, hein. Un ami d'enfance. Ah. Bonjour, mes amis. Ah, ou sé koman ? Comment ça va ? Moi, c'est Johan. Johan. L'ami à Toto, l'ami à Bernard, l'ami à Jean-Claude, l'ami à tout le monde. Et footballeur. L'ami surtout à La Réunion. Surtout footballeur. Footballeur. Footballeur professionnel, hein. Comme quoi, moin lé toujour à côté du gazon, hein. Après le gazon du terrain, la, moin lé à côté du gazon manzé. Ouais, tant que t'es pas à côté de la plaque. Enfin, la plaque de gazon, quoi. La plaque de gazon. 1 mètre carré qui vend 12 euros, 15 euros. Na gazon terrain é na gazon manzé. Voilà, par kont, gazon manzé, mi vé pa. Gazon football, mi vé pa, mé gazon manzé, mi vé pa non pli. Voilà. Merci pour l'invitation. Grand fan de Kanal Austral. Première fois, on a l'occasion d'être sur le plateau, hein, pour cette belle cuisine aujourd'hui que Bernard é Toto i sa prézant anou. Donc, c'est un grand plaisir, un réel plaisir d'être avec zot aujourd'hui. Bonjour, téléspectateurs. Suiv anou parske la, moin lé avèk dé gran. É notre ami Jean-Claude, li fé in super boulot. Moin mèm, moin lé fan é zordi, moin na sèt shans d'èt la. Donk, mi sa régal amoin é mi kont régal azot osi avèk se moman nou sa pasé zordi. É mèrsi nou tout. É allons-y. Avec le covid, par contre, gardez les gestes barrières, bien sûr, mais protèjons-nous, mé sirtou zot moral, gard le moral. Sa lé inportan. Lé bon, lé bon, lé bon. Sa va, Bernard, parske sé Bernard ki orkès sèt émisyon-la zordi, Bernard, hein. Donk, ben, oui, in ti bon, kosa nou sa fé zordi ? Bon, zordi nou sa fé in ti masalé pork pomdetèr. Zot i koné tout kréol i gingn fé sa, hein. Ouais. Donk zordi nou sa fé in ti kou, in ti masalé pork pomdetèr. Apré nou sa fé in ti poison frit, mé avèk É la ou sa gat mon poison pou fé in poison frit. Oui, mé atansion, hein, mé Toto, sé, Toto, gard Toto koman li gard aou la, la. Non, mé pankor fini. Pankor fini, hein. Hein, le poison frit, apré nou néna in ti sos a koté, ke le poison fine frit, i mèt dési. Ah bon, dakor. Il y aura du konbava, il y aura du sel, du gingembre, de kotomili, il y aura un petit grain piment aussi. Ah bon, mé dan la baz, li lé frit. Dan la baz, li lé frit, mé apré, sé in li de sos. De sos. Une sauce, une sauce par-dessus, hein. Un lit d'une sauce. À la française, à la française. Parske a la limit, hein, mi sa pran in ti kou Toto, parske Toto, atann, rogard aou in ti pé dopi talèr la, Toto. Koman sa va, hein ? Amoin, kan li parl amoin, li di, li dor isi. Bonjour Jean-Claude. Ça va bien, Toto ? Ah, c'est toujours le plaisir d'être là. Et puis avec les gens que nou èm anou bien, nou koné anou bien, nou tutoy anou toultan. Bien sûr. Mé ankor, kom di Johan. Johan, Kanal Austral, sé zordi, lé vni in ti pé, on va pas dire célèbre, mé isi a l'international, li reprézant bokou pou lé kréol, pou lé Rényoné. Ouais. Parske fé konèt nout kiltir a lékstérièr, sé Kanal Austral. Voilà. An plis, sak nou mont dedan, lé trè konvivial, parske avèk lé meni ke toultan nou fé, é apré, mi di toujour, néna dé jan, bon, zot la anvi de venir. Ézit pa, parske Kanal Austral, sé toujour in port ouvèr. Port ouvèr. Bien sûr. Pou fé konèt nout kiltir kulinèr, bien entendu, dans cette émission-là, mais aussi de musique et de culture dans sa globalité, bien entendu, hein. Voilà, et sans oublier les voyages. Voilà, sans oublier les voyages, comme vous disiez, Johan, de l'autre côté, là-bas, hein. Ah, le voyage, bien sûr. Voilà, hein. La kuizine lé trè inportan, é apré, mi vé dir, sé li, li vé vréman pas in bon moman. Oui. É Kanal Austral lé la pou akèy ali. Ah, super, super, hein. Ouais. Alor, ou koné kosa Bernard sa fé anou zordi, hein ? Ben, Bernard, li fé sa kuizine. kuizine, li va fé son ti por masalé. Ouais, mé pou in foi, kan Bernard i fé kui manzé la, hein, ah, ou lé toujour a koté, ouais, in ti kou d'min, mé oui, èd in ti pé, tousa, hein. Parske i fo dir osi, ant nou, ke kan ou fé kui, Bernard osi i vien donn in ti kou d'min, hein. Oui, mé parske Kanal Austral, lé pa solman Kanal Austral, sé in kanal, sé in fami. Sé in ékip. Sé in ékip, i fo nou lé soudé, i fo vréman nou néna in antant. Voilà. Parske ant nou, lot lé pa pli for ke lot, lot lé pa pli for ke lot, shakinn i kuizine a sa fason. Voilà. É apré, si ou gingn donn in ti kou d'min, donn in ti kou d'min. La kuizine lé ouvèr a tout le moun, parske tout le moun i koné fé la kuizine kréol. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Alor, Toto, mi sa oir in ti kou lot koté, hein, Bernard, mi pas in ti kou a koté d'ou, mi pas in ti kou a koté. Moin okip mon zoignon, moin. Moin, mi okip mon zoignon. Okip mon zoignon, hein, parske néna kèlkin, voilà, néna kèlkin i rozoinn anou la. Koman sa va, Malo ? Sa va, sa va. Malo, Malo, Christian, hein ? Mé Malo, sé pou lé zintim. Di koman ou vé, ouais. Hein, ou pé apèl aou Malo, ou pé apèl aou Christian, hein ? Oui, oui, oui. Sa va bien ? Pa de sousi. Oui, oui. É ou, toultan kan ou lé la avèk nou, donn in ti kou d'min, plis zépis, tousa. Ou la zamé fé la kuizine, moin, di amoin, la proshèn foi, ou fé. Mé si ou vé. Hein, sé pa si mi vé, si ou vé. Hein ? Parske kisa i manz out kaz, ou mèm i fé kui, non ? Oui, oui, oui. Hein, alor, ouais, kisa le méyèr kuizinié, sak i fé kui manzé son kaz pou li manzé. Bien sûr, bien sûr. Hein ? Lé bon, pa sak i atann lézot fé kui pou li manzé. Sa, sé dé zaspé kui. Zaspé kui. Voilà, voilà. An tou ka, bienvenue, Christian. Hein ? Mèrsi, mèrsi. Lé bon, lé bon, lé bon. Mé arvien in ti kou avèk Bernard, parske Bernard na ankor dé ti trik a dir amoin la, parske Bernard, la, sa, sé koi, sa ? Sé dé kot alonzé. Sa, sé dé kot alonzé avèk in poitrine, avèk la poitrine osi. É donk, zordi, nou sa fé in masalé por, dakor ? Oui. Pou in masalé por, i fo dé kotomili déza. Kotomili, i fo masalé, bien sûr, hein, i fo masalé déza, sé bien. Oui. I fo osi du sèl, du sèl, du silon, silon, du safran, safran osi in ti pé, du piman, du tomat, OK. In ti bout de zinzanm, kotomili é pomdetèr. É pomdetèr, hein. É apré, bien antandu, lay é pi sa, sé linkontournab, voilà. Sa. Apré, é ou lé sir ke banna, kan i ékout anou, la pa oublié, parske néna in bon plézir. Ben, nou la redi, sinon zot sa pa oublié. Ouais, Kanal Austral, konm i distribu la mèm émision plizièr foi par semèn, sétadir sèt foi par semèn, hein. Donk, du samdi o vandredi a dé zorèr diféran. Donk, du kou, zot va konèt, é pi apré, konèt ki, si zot la oublié, pé alé sur kanalaustral.tv. Voilà. Osi, kanalaustral.tv. É pi, zis in ti trik a dir. Mi di in ti bonjour à ma petite fille Elisa et mon petit-fils Loric. Dakor. É osi in ti bonjour à Edwige et à toutes mes enfants. Dakor. OK, lé bon alor. Dakor. OK. Ah, atansion, sé pa fini. Lé pa fini. Néna la oublié amoin, pa di amoin bonjour. Ah, non, non. In ti bonjour à Zohan. Pa di amoin bonjour. Johan, Johan, Johan. Bonjour à Johan, excuse-moi. Ouais, dakor, alor, OK. É j'ai pas fini. Donk, nou na in poison osi, in vivano. In poison, in vivano, oui. Donk, nou sa fé frit ali. Ouais. Mé apré, nou sa fé in ti sos. Oui. Hein ? É kan lo sos lé terminé, donk lo fritir, é nou mèt dési, nou manz. Dakor, dakor, hein. Ouais, ouais, ouais. Konm a la kréol, ouais, ouais. Ouais, ouais, ou pa di li, parske Toto la di konmsa, li dor dési, hein. Li dor dési. Voilà, voilà, hein. Dakor ? An tou ka, mi remèrsi Toto ki lé la. Sé super pou moin parske sé kèlkin ke mi èm bien é kèlkin ki lé sérié, trè, konm tout, hein. É kan li lé la, lé sir li trouv kèlkshoz a fèr. Toto sérié, ou la pa vi, li koz pa ditou. Ouais. La, li lé la, li koz pa ditou, li. Mé par kont, kan té vann 5 èr di matin, li réponn pa téléfone, hein. Sé kouyon, li dor, hein. Ouais, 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 ouais. Mé Toto, li lèv 10 èr le matin. Ouais, li dor 9 èr. Ouais, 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 ouais. Li dor 9 èr le soir, li lèv 10 èr le matin. Ouais. N'est-ce pas, Toto ? Hein, le sommeil, c'est la santé. Hein ? Le repos. La di, le travay, sé la santé. Oui, le travay, sé la santé, parske le travay i aport in bon kor fizik. Hein. É avèk in kor fizik, ou koné, i ariv pa tonm malad tazantan, ou sa pa doktèr. Bien sûr. Donk, ou dépans moin larzan, d'in koté. Ouais. Mé apré, le somèy, sa, on va dir, le somèy, lé fé pou tout le moun. Le soir, lé fé pou dormir, mé la zourné, lé fé pou repozé. É kan i fé pou travay, parske sa, ouais, in ti kou, Johan. Johan, atann, sa, ouais, in ti kou, Johan. Johan, talèr, nou parlé ant nou talèr, ke le premier plaisir de l'homme était manger, que le deuxième était travail, travail. Oui, lé paradoksal kan mèm, hein. Mé lé trè paradoksal, parske kan ou travay, ou lé okipé. Kan ou lé okipé, ou la pa le tan de pansé. Ouais, ouais. É kan ou pans, i fatig aou. Hein. Kosa lé méyèr, sé travay fatig oubien sé repozé ? Vo mié travay. Ah, ou la vi, sé pou sa la di lé paradoksal, mé vo travay. Voilà. In ti bonjour, Christian, bienvenue, mé kontan, ou lé la, mèrsi. Oui, voilà. É apré, pou zot konmsa, ke in ti bonjour à Laurent, le fils de Toto, à, koman i apèl lot, Dani ? In ti bonjour, apré, néna in lot, mi koné pa prénon ankor. Ah bah ouais, ou fé dé jalou, koman i lé, le troizièm, koman i apèl ? Le troizièm, koman i apèl ? Yann. Hein ? Yann. Yann, bonjour à Laurent, Yann é Dani. Ouais. É zot i koné ke kaloupilé, i fé pa ke masalé ansanm, hein. Hein. I fé bouyi pou lé jan lé diabétik, é sa lé trè inportan pou lé jan. Ah bon ? Tu vois ? Ouais. I fo pa ke masalé ansanm sa, i fé bonpé de shoz. Ah ouais, donk i fé in tizane osi avèk sa, alor, in tizane osi. Oh, ouais, dakor ? Hein. Nou la apri osi sèt semèn ke la tizane, i fodré osi prann avèk modérasion parske néna bonpé de jan ki kroi ke la tizane, i fo prann tou lé zour, tou lé zour konmsa. I fo fé atansion osi parske tro de tizane tou lé zour risk de nuir a la santé parske néna kèlk plant lé mové pou ot shoz, hein. Au fait, n'est-ce pas, Christian, hein ? Ouais. Ou koné pa, hein, lé bon. Au fait, Jean-Claude, au fait, tout lé zépis rényoné, oui, ke soi de l'Inde, ke soi Rényon, hein, sé lé mèm zépis, hein. Ouais. Donk, tout lé zépis, sé bon pou la santé. Ou sé poukoi ? Parske, au fait, la, avèk nou, kréol, nou manz bonpé zépis. Sé poukoi nou gingn pa tro le covid, sa la, parske nou manz bonpé zépis. É sé trè inportan, le zépis. Néna demoun, sé dé siantifik ki la di sa, la, hein, banna la koup azot. Ah, moin, mi koup pa, moin, sa. Ah, ouais, mé lé super. Voilà. Au fait, sa, tu sais. Momon la di amoin konmsa, pran flak. La di amoin konmsa, flak lé bon pou tout lé bienfé. Donk, moin, klèrman, mon sekré, sé pran flak. Sé koi, flak, la ? Flak, sé in zèrb. Ou koné koman i apèl ? I apèl, tap sur internet, guéritou. Ah, guéritou. Guéritou. Ah, nou, dan lé O, nou apèl sa flak, mé si guéritou, pétèt ke lé vré, mé par kont, zistoman, i géri tout. Mé ou koné, konm lé pou fé lé dédikas, mi dédikas tout lé footballeur de La Réunion, tout sa, tien le kou, parske nout spor lé antrin pran in gran kou. D'ayèr, mi salu tout le monde, mé nout spor lé antrin pran in gran kou parske nou lé privé de sa an se moman, é nou yèm sa. É sa, sé nout médikaman. Nou na pa bezoin. Ah bon ? Mé la, ou sa koup, ah, ou koup ali par ti morso konmsa, ou frit ali alor, hein ? Bah, méyèr. Sé méyèr. Hein ? Konmsa, méyèr. Voilà. Alé a droit, mé bien. Alé a droit, mé voilà, mé voilà. Donk, lé pa tro gro, lé bon ? Ouais, mi pans sé bon, sinon, koup ali konmsa. Koup ali ankor. Non, le moun i gingn. Voilà. Bin, lé bon, bin, la, sa koup ali alor. Hein ? Alé a droit, moin. Hein ? Ah, mé voilà, voilà. Sé pa Sonia, moin, mi vé. Ouais. É la viann koshon, fo lavé sa, kan fine bat, hein ? Non, sé pa késtion lavé, parske sa na pa de frizidèr la. Hein. Sa dan frizidèr la. Hein. Mé lav ali, parske défoi, i ariv in ti mous i poz dési. Hein, ouais, i pran in ti pé dési, hein. Ouais, sa fo, voilà. Mé pa atann in minit. Bon. Donk, sé pa mal, la. I fé in ti kou dolo, hein. Bah oui. Ah non, fo lavé, hein. Hein. Bien, la, out poison fini, voilà. Ah oui, la. Hein ? Ah la la. Atann, mi gard in ti kou. Ah, bah oui. Hein. Ou fine koup ali, la. Sa lav ali in ti kou osi, la. Bin, mé sa lavé, mé atann in instan, kan li fini avan. Ouais, ouais, voilà. Hein ? Ti mèt luil dan la marmit. In ti pé d'sèl dedan, bien la, an mèm tan. Fé revnir le por avèk in ti pé d'sèl dedan, hein. Donk, ou rajout tout sèl apré, la. É in ti pé sitron osi dedan, tout suit. Por, konmsa, fé revnir sa, la. Hein. Voilà, donk, nou na, nou na lay, nou na lay. Nou na in ti grin de sèl, parske omoin pou plis bien krazé. Ou fé mèt in pé d'sèl laba, non ? Oui, non, in ti grin zis pou plis krazé, konm i fo. Ah, pou ke le piman i marsh bien. Apré, na sitron. Sitron. Kotomili, non, kaloupilé. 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 É in ti bout zinzanm. Voilà, hein. É konm diré lé Morisien, hein, kari poulé. Kari poulé. Hein, é ou koné lé Zindien osi i di kari poulé ? Non, nou, nou di masalé, par kont, nou, hein. Nou di kaloupilé, nou. Hein. Hein ? Non, mé mi rogard dé ti film indien, hein, dé ti film, dé zémision tourné an Inde, laba, hein. É kan banna i mèt dedan, dan zot langaz, hein, dan zot indi azot, la, i di kari poulé. Kari poulé. Voilà, voilà, hein. Donk sé pou sa, sé pétèt pou sa ke lé Morisien i apèl sa kari poulé, alor, hein. Banna i fé konmsa mèm, hein. Voilà, i mèt kaloupilé tout, hein. I kraz kaloupilé, i kraz tout, zinzanm, kaloupilé, sitron, in ti pé d'sèl. Ou mèt pa piman dedan ? Non, si, si, na piman. Ah, na piman dedan. Ouais, na piman. Ah, excusez-moi. Oui, dakor, lé bon, mi voi, hein. Na piman. Yoann, ma la vi, na in pé piman dedan, hein. Oui, ma la vi sa. Lay dedan osi, non ? Oui, la, lay osi, ma la di. Ah, lay osi dedan, la. Alé, konsantré avèk mon pomdetèr, moin, la. Konsantré, mi voi, alé, konsantré avèk mon pomdetèr, la, moin, la, plin pomdetèr, moin, la. Alor, kan ou té laba an Frans, té zoué dan bann gran zékip, la, hein ? Oui. Hein, vous avez des soirées patates ? Ah, la soiré, lavé la patat, mé la patat lété pa la. La patat lété pa la. Non, non, parske konmsa, in féculent, sé dir ke avan lé match, ou té manz bonpé, ou té manz bonpé, la puré, lé pat, voilà. Voilà, tout ce qui est viande blanche surtout. Ouais, ouais. Voilà, la veille des matchs, c'était viande blanche, c'était pommes de terre. Hein, hein. Ça, c'est des choses que lé très consistant. Ouais, ouais. Avec un bon thé à la fin, un bon sommeil, et puis le lendemain, on est au top, quoi. Voilà, voilà. Mé rougay sosis, sé méyèr, solman, hein. Mé sa va bien, la. Mé la, mèt in ti pé koton midi osi, hein. Ou la mèt in ti pé koton midi osi dedan. Ouais. É la, pou fé lintérésan, ou la mèt dan le pilon, hein, mé Christian, apré, ma mixé. Ou va mixé apré, hein, parske la di na tro dan le pilon la, épi va vol tout atèr kan va pil ali, hein. Non, dopi talèr, pou manièr sa li lé moin koul, la. Ah ben oui, parske la, ma vi ou lé bien abiyé, konmsa. Li di amoin, ah, sé poison. Poison. Ah, ou la pa voulu. Ah, sinon, ou marsh pa avèk sa. Parti vit, le vin. Hein ? Bien, ouais, la, sa vit, hein. Ben ouais, mé èske sa i fonksyone, sa ? Parske i paré ke la semèn dèrnièr, lavé in ti problèm, hein. Le motèr té griyé. Li va fonksyone. Ou kroi li va fonksyone ? Ah bon ? Parske la semèn pasé, lavé in ti problèm, hein. Si néna in ti problèm, la, nou pran in ot. Hein ? Ou néna in ot ? Ben, nou, nou la trouvé, nou koné pa, nou, nou la trouvé. Atann, éséy sa in kou. Éséy sa in ti kou. Mi rovien in instan. Bernard, la ou atak lé tomat tout suit, parske dan masalé, i fo tomat, hein ? Eh ouais, in ti pé tomat kan mèm. Bon, mé dé tomat de shan, hein, parske sé dèrnié tan, nou la arèt in ti pé avèk lé tomat sou sèr, parske nou na dé ti sousi. La tomat lé tro dir, hein. Donk, kan nou trouv, ben, nou préfèr lé tomat de shan ke lé tomat sou sèr, hein. Voilà, donk lé jan ki plant lé tomat sou sèr va anvèr nou in ti pé, hein, mé lé pa grav parske nou néna osi dé kalité pou lé tomat sou sèr, hein. Par égzanp, in bone salad avèk dé tomat sou sèr, lé bien, hein, Johan, hein. Ah, ben oui. Oui, parske kan lé dir, konm momon, momon i fé konmsa, avèk la min konmsa. Mé bien sir, a lansièn. Konmsa, a lansièn, voilà. A lansièn konmsa, mé sé achalé. Voilà, voilà, voilà. Toto, Toto, hein, semèn pasé, mashine la té marsh pa. Ou la vi, Christian la arivé, mashine la i marsh. Hein, ou la vi ? I marsh ékout. Hein, kosa la arivé donk ? Ah, sé la min alor. Donk nou pran la min. Nou di konmsa, nou ashèt le mashine parske le mashine lé griyé. An fèt, sé pa vré. Amoin, i fé marsh sa, zot i gingn pa, la. Bon, kosa mi doi dir ? Inch'Allah, mèrsi Bondié. Bondié la pitié. Bon, Bondié la pitié. Bondié la pitié. Alé, rod sali amoin poison la. Moin lé pa pré pou fèr. La, néna demoun konmsa, shak foi mi vien, moin lé tro abiyé, mi di konmsa, kan ki moin ira le pios la. Ki la, moin ? Koté, la, lé pomdetèr la. Pa tro gro pomdetèr. De tout fason, lé kui, li, non ? Kui vit, sa. Kui vit, sa. Hein ? Kui vit. Lé bon, la. Moin, in ti pé. Ah, moin, in ti pé. Hein ? Ou yèm bien kan lé fin oubien non, hein ? Ouais, mi yèm bien kan lé fin, moin. Défoi, na demoun i yèm pa kan in morso lay, in morso antié, défoi. Ouais, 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 hein. Ouais. Ah ouais, hein. Ouais. Ah, an profit, hein, in ti bonjour à Calix osi, hein, le cuisinier de Kanal Austral. Ouais, ouais. In ti bonjour à Patrick, Saline et tout, hein. Voilà. Et Calix, notre footballeur de la télé. Voilà. Calix, salut, hein. Voilà, voilà. Calix, salut, hein, an tan ke footballeur, nou tout nou lé réuni, hein. Mé la, nou, nou parl kuizine, hein, Calix, i mank aou la, hein. Nou atann aou, hein. Ben, Calix lé okipé ayèr, donk sé pou sa li la pa pu vnir zordi. Épi avèk le couvre-feu, ou koné koman i lé, hein, donk, kan li abit tro loin. Lé tout à fait normal. Voilà. Lé tout à fait normal. Voilà, hein. Moin, mi rès sur plas. Mon dada Bernard, li ébèrz amoin, donk lé bon, li sort pa la. Ok. La, nou lé trankil. Nou lé dan la kour, konm i di. Voilà, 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 hein. É donk la, tomat in koté, é tout zépis, lé miksé, hein, lot koté. Mé i fo dir ke kan lé dan pilon, lé méyèr. Hein, mé, Christian ? Oui, oui. Hein, dan pilon, lé méyèr, hein. Oui, oui. Hein, le gou lé méyèr osi, hein. Mé bon, apré, ou koné, kan, a la fin kui, tout i pas parèy, hein. Pas parèy. Ben. Mé bon, ok. Koman, ma touzour koni ke in épis rapé konmsa, krazé, moud konmsa, le savèr i rès, é kan ou kraz, le savèr i pèrd. Ah bon, mé sé pa le kontrèr, non ? Non. Parske la, ou strès, parske kan le savèr lé la, parske ou koup ali. Ou santi ali. Hein. Ouais, le savèr lé ankor la, mé si ou kraz ali tout, lé fin, lé mélanzé tout. Hein. Mé néna in sèl odèr. Ah bon ? Na pi plizièr odèr de parfin ke ou va mèt dedan. Ah, ben, ou la vi konm nou aprann dé shoz avèk Bernard, hein. Dé shoz, sé pou sa, moin la ni, moin, mi vé aprann, ma pou kopié, moin. Voilà. Atansion, tout mon bann kamarad, pa bezoin apèl amoin domin, di amoin fé kui manzé, tout pou sa, fé la ké, hein. Parske la, mon shèf lé la, la. Atann, mon bann kamarad, pa bezoin kritiké. Lé konmsa, hein. Lé konmsa, lé konmsa. Toto, mi koné, li yèm pilon, li. Préfèr pilon, Toto, hein. Ah, Toto préfèr pilon, solman li di amoin moud la. Pou alé pli vit. Pou alé pli vit, non. Ah, voilà, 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 hein. Donk la savèr i rès konmsa, alor. Oui, mé pa la anrout, touzour, ben, la savèr lé touzour la. É la, mi aprann dé shoz, moin. Lontan, navé pa la mashine. Hein, sa sé kraz avèk nafèr. Ti pran in nafèr rap la, ou rap lay parèy, ou rap zinzanm, mèt la, mé le nafèr parèy. La savèr i rès. La savèr i rès. Ouais. Alé, bon, la, li la donn la ke de sèl avèk silon. Sa mèm. Li pran in ti pé le gou. Hein, li rovien in ti pé an mèm tan. Hein ? Ouais. Ah, bien, la. Li rann son lo. Li rann son lo. Mé lo, li rann. Mé fo k'i rann son lo. Voilà, mé bon. Normalman, hein, si nou suiv bien la tradision, on va dir sa konmsa, mèm an Chine, sa la, banna i fé bouyi lo por bien, kan la fini, i lav. Kan la fine lavé, la, banna i fé roti, i fé frit, i fé tout ansanm. Ah bon, dakor. Ouais. Ouais, ouais, sé vré, sé vré. Parske o fèt, ou pèrd, li nétoy, li prop, li tir tout sèt matièr gras ki trèn la. Ouais, ouais. Parske nou, nou na tandans fé kui ali, manzé. Oui. O fèt, non, i fo la, fo fé bouyi ali avèk de sèl, konm ou vé, é nétoy ali prop, é rofé frit ali propreman. Ah, ouais. Out kamarad Johan, la, na in teknik pou pilé, li, hein. Ouais. Fo pa i vol dan son zié, hein. Ou la vi sa ? Ou la pran son ranson pou pilé. Su Kanal Austral, nou di la vérité. É la vérité, sé koi ? Hein ? Sé ke mi vien aprann in afèr, moin lé antrin pran plézir. Ah bon, vien aprann. Mé sé mon dada Bernard, li vien aprann amoin, la di amoin konmsa, mèt in torshon dési konmsa, bien, sèrvièt, konmsa, ou kouv ali. Voilà. Poukoi ? Konmsa, i sort pa. É moin, toultan, mon traka, voilà. É mon traka, sé ke li té sort de le pilon. Ah, ben la, astèr, gard sa, dopi talèr la, moin lé konmsa. Marmay, i aprann zafèr, té la. Ah, gard Kanal Austral, i aprann zafèr. Ah, moin, atann, kan sra fini pilé. Lé bon, la. Dakor. Yohann la kraz. Sa, la rasine, la. Kosa, lo fon kotomili ? La rasine kotomili. Ouais, ouais. Donk, mi mèt andan la. I mèt in pé la rasine kotomili dedan, la. Voilà. Tu vois ? Tu vois, la. Bon. É sa, sé pou atandri in pé la viann ? Non. Hein. Apré, li lès in lodèr, li. Ah bon, dakor. Sé tou. Moin, nou mèt pa bonpé kotomili. Lé bon, la, ok. Hein. Toto, mi film pa out pié, moin, la, hein ? Non. Mi film pa out pié, moin, la. Non, non, non. Déza, i fé noir, la, i voi pa ou tro. La, di amoin, film pa out pié, zanti, mi film pa out pié. Hein ? Regard la, lo ti plato. Lé déza pré, la, la, in instan, sa sé pou lo masalé. Ladan, néna zoignon, néna kotomili. Non, pa pou kotomili, néna kaloupilé, néna tomat, épi la, lo ti mixir, hein. Ladan, bien, hein, néna tout sa, non ? Tout néna, néna. Sa sé pou lo masalé, sa, hein. Sa sé pou lo masalé. In instan, konmsa, sé in instan, la. Prépar pou mon poison, in instan, apré pou lo poison, mé déza, sé pou lo masalé. Ah, ou fé a la kréol konm lontan, hein. Ah oui, tout dan lé zasièt, hein. Oui, tout dan lé zasièt. É bon, alor, ok. É rant ladan avèk lo dékor. Banna i sa mèt dori o fé, la. Oui, hein, sé in institision isi, kan i mèt dori o fé, ou koné sa ? Hein, parske shakinn i mèt dori o fé a sa fason. Ou koné ke néna, la, konmsa, ke néna konbien de miliar de pèrsone sur la Tèr ? 8 miliar de pèrsone a pé pré, hein ? A pé pré sa. Donk, voilà. 7 miliar konbien ? 7 miliar 796 pèrsone. 8 milion. Ben, 8 miliar. Nou arondi apré 8 miliar, prèsk 8 miliar. Ouais, mé néna 8 miliar de fason de mèt lo ri o fé. Ah bon ? Oui, oui, parske konm la di konmsa ke néna 8 miliar de fason, anfin 4 miliar, parske si on estime qu'il y a un homme et une femme, donk 4 miliar de fason d'anbrasé sa fanm ou d'anbrasé son om. Sé vré. Hein ? Mé néna osi pèrsone i anbras pa son madam ou son mésyé. Dé fason pou kui lo ri. Dé ? Dé fason pou kui lo ri. Rienk dé ? Soi ou mèt su lo fé, soi ou mèt dan marmit a ri ou pèz dési. Ah bon, hein ? Bon, dakor. Na pi dot fason, Jean-Claude. Mé lo lé inportan. Mé la, mi sa gardé koman sa fé, parske la, sé Christian ki sa mèt dori o fé. Hein, Christian ? Parèy la dernièr foi. Bon, nou mèt in ri lo Forbans, mé nou fé pa la pub pou zot, hein, mé si zot i vé nou pé, hein, i fé la pub pou Forbans osi, hein. Alor, la dernièr foi, moin la mèt la di té bon, donk, mi kontinié. La, ou kontinié, hein. Voilà, hein. É la, ou sa mèt, la, in sashé de 1 kilo, plis ankor, i rès de lot koté, ou ankor 1 kilo 500, 1 kilo 500, donk i fé a pé pré 2 kilo 500. Non, 1 kilo 500. 1 kilo 500 plis 1 kilo 500. Ah non, non, plis 500. Sa sé 1 kilo, sa. Hein ? Sa sé 1 kilo. Sa sé 1 kilo. Donk, sé 1 kilo 500. Bon. É 1 kilo 500, ou pé manzé 15 pèrsone. Dakor. Lé fasil, i fo 100 gram par pèrsone. Dakor. 1 kilo, sé 10 foi 100 gram. Oui, oui, oui. Donk sé 10 pèrsone. Donk la, nou pé avoir 15 pèrsone. Ah, té, moin té bon mat osi, moin. Hein ? Ah, ben voilà. Out marmit lé pa in ti pé tro pti, pétèt ke pou 1 kilo 500, parske sa, sé dé marmit d'1 kilo, sa, non ? Gramoun la, di amoin lé bon, donk. Gramoun la, di amoin lé bon. Ou koné gramoun la, défoi, la, hein. Gramoun. Mi sé bien. La, li koz avèk moin, la, konm i di, gramoun, hein. Atann. Hein, Toto, kan ou di in moun gramoun la, li di aou, èske ma gard in bèf out papa ? Hein. Si lé mové. Mé konm li lé zanti, sa pa di sa. Ah, non. Nou lé ant nou, de tout manièr. Ah, moin la di kan mèm, mi ozré zamé, mé sa, Christian di sa. Ah, mé nou té di tèlman, ouais. Ah, alor, donk, mi demann aou konmsa, si 1 kilo 500, lo marmit la, lé bon, sa pa gonf. Nou mèt dan lot marmit. Hein, bon, nou mèt dan gran marmit, tout sa, oui, parske sa gonf in pé. Épi apré, nou nora di mal, apré, pétèt ke lo kouvèrk va sot par dsi, va fé konm in poison, koi, konm mèt in poison vivan dan in bol in pé tro pti la, li sot par dsi bor, hein. Ben, lo kouvèrk va sort par dsi bor osi, la, la mont amoin la marmit, fo mi mèt dedan. Ouais, la pli grann. Non, la pli grann. Nou néna in marmit de 50 pèrsone laba. Hein ? Donk, li lé par isi, la marmit la. Hein ? Sé li. Hein ? Bin, li lé déor, li lé déor, li lé déor. Alor, mi mont aou déor. Non, non, li lé pa bon, li. Non, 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 pa bon, parèy sa. Ah, kosa ou fé, ou zèt in pé luil ? Ah oui, oblizé. Hein ? Ou la mèt tro luil ? Bin, pétèt in pé. Ah ouais, i fo zèt in ti pé luil, hein. La, lé bon, li la fine bien revnir. La, ou sa razout tout bann zépis, bien la, hein ? Normalman. Voilà. É donk, Toto té misioné pou razout bann zépis, hein ? Ouais. Zoignon dabor. Voilà. Sé sa, hein ? Hein ? Ou la komi, hein, oui. Sé vré, fanm la komi, oui. É la, tout lé zépis, tout apré. Hey, sé in shèf, le shèf, sé le komi. Ah, bon, ou té rod min d'èv, hein, min d'èv la arivé, hein, voilà, hein. Tout lé la, la, safran, tout. Lo safran tout de suit. É la, apré, i mélanz, hein. Antoine, regard. Bien, konmsa, i voi. Bin oui, lé super. Lé bien, hein. Mé apré, la, mi lans in ti défi, Jean-Claude, hein. Ouais. La proshèn foi, néna in ti lékip Troi Basin laba, nou fé in ti zafèr, in ti préparasyon dan lé o. Bin, lé bon. Nou mélanz, nou gard Jean-Claude, aou, koman ou fé, nou gard Toto, nou gard Bernard. Parske nou néna in ti lékip la. Ah, i fé bon manzé osi la-o. Ah bon ? Oui, i fé bon manzé. D'ayèr, in ti sali a tout le monde la-o, hein. Lé bon, alor. Tout la vil de Troi Basin. Troi Basin. Voilà. Alé, big up. Bon, mi pé pèrmèt amoin de fèr in ti koukou a Daniel ? Alé, fé in ti koukou a Daniel. Ah, voilà, Daniel Pozé, in ami, nou koné anou, hein, dopi lontan. É bientô, li doi vnir fé la kuizine isi. Mé sa, sa la été mon prézidan, sé mon mèr aktièl. Ah. Sé in pèrsone ke, bin, nou éstim, nou konsidèr. Donk voilà. Bin, si Daniel, mésyé le mèr, Mésyé Pozé. Mésyé Pozé, oui, si ou vé bien, in foi nou vien oir in ti kou nout ami Jean-Claude. Lé bon, lé bon, lé bon. É la razout tomat dedan, la pa vi tout de suit. Hein, voilà, voilà. La koulèr la shanzé, Toto, hein ? Ouais. Bin non, la koulèr la shanzé. É la, oui, non, mé mèt, mèt, hein, sé ou sa razout la, ah, pa tout de suit, pa tout de suit. Le masalé, hein ? Pa tout de suit, pa tout de suit, in ti instan, alor. Sa mèt pomdetèr dedan. Ah, mèt pomdetèr, tout dabor, i fo lès ali kui, pou razout le masalé apré, voilà. Ouais, voilà. Voilà, exactement, alor, hein. La, fo lès ali kui. A se stad-la, li lé in ti kari, hein. Fèy fig, non, non ? Ou kroi ? Bin non, non, na fèy fig, ou koné ousa néna fèy fig, non ? Hein ? Ou koné koman i trap fèy fig isi ? Pa bezoin alé loin, hein ? Ouais. Ou pas par dsi la barièr, lot koté laba, hein, é ou kas out bann fèy fig. Ah, ou koné, konm Toto, fèy fig, fèy banane, koi. Ou koné konm Toto i fé la, mon madam, fo souvan sa, sé li i prépar tout zépis. Ouais. Hein ? Ouais. É amoin i fé, donk sé mon madam i fé. Bin, koukou Edwige. Koukou Edwige, alor. Sa sé ton travay, ou prépar tout zépis. É néna in machin de ri ankor la, hein ? Koman manièr lavé sa, apré, la, la, sé refèr, ouais. Parske nou zot manièr lavé, oui, hein. Ah, ou frot ali konmsa, hein. Bin, i fo de ri la, mé non. Rienk ant nou, mèt pa in ti pé savon dedan. Ah, non, mé parske pou lavé, parèy, i fo de savon. Ah, ah. Non, non, pa savon, alor, sé bon, hein. Non, non, parske mi néna in kamarad, hein, i apèl Robert. Hein, li nétoy son tomat avèk in ti bros a dan épi apré avèk savon tout, hein. Ouais. Li bros son tomat tout. Sa, zistoir pou rakont amoin. Domann Robert. La foré, la. Domann Robert, ouais. La foré, la, lav de ri konmsa. Lav de ri konmsa. Apré, pétèt la vil i lav avèk savon, mi koné pa, hein. Konm la foré, la, pou nou bouf dolo. Hein ? Mé an fèt, le but, sé d'anlèv tout lamidon ke néna a l'intérieur, hein. Voilà, lamidon. Mé sa, ouais, bien la, bien la, di amoin sa mèt masalé dedan, hein. Ok. In ti pé masalé dedan. Mé o dépar, nou mèt in ti pé masalé, dakor ? In ti pé, voilà. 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 Donk, in ti grin, hein. Voilà, hein. É sa, i sort tout masalé. Sa, avèk Sainte-Marie, avèk, koman i apèl li ? Bébert. Avèk Bébert ? Ouais, Bébert. Ah, lé bon. In ti bonjour a tout lékip i travay laba, hein. Lé bon, dakor, alor, ok. Ouais. É la, donk, ou la mèt masalé, apré ou sa razout pomdetèr, épi ou razout in ti pé masalé tout alèr. Ouais, pomdetèr, pa tout de suit. Pomdetèr, pa tout de suit. Ouais. Pomdetèr, in ti pé kui, in ti, ah oui. Ouais. Mèt in ti pé dolo, pomdetèr, mé pomdetèr, la, in pé konm la, lé rasi, hein. Ah non, li lé tann, nou aprann sa. Mé nou aprann laba mèm. Ah, shé Bébert ? Shé Bébert, pomdetèr. Ah, bon. Eh ben, lé pomdetèr shé Bébert, lé pa tann, lé pa dir. Lé pa dir. Hein ? Voilà, in ti pé dolo dedan pou ke li kui, parske sa, viann pork, donk i fo fé kui ali in ti pé. Hein ? É ou pé pa dir ke demoun i rogard anou, i koné pa koman i fo fé in pork pomdetèr. A mon avi, pétèt apré, i mank in ti pé de sèl. In ti pé de sèl. Pétèt. Ou la razout bonpé o dépar, hein, osi, hein. Oui. Fodra pétèt gouté, hein. Pétèt gouté apré. Hein, anfin, mi di sa, mi di pa rien, hein. Apré, nou mèt lo pomdetèr, hein. Ou la vi, moin osi, mi fé mon komantèr, moin. Mi oi sa, mé ou koné in pé. Non, non, mé mi fé sélui ki sé pa. Li lé pli profésionèl ke nou. Li lé pli profésionèl, mé ou koné in afèr, parske amoin, mi gard de loin konmsa. Moin lé parmi lé gran kuisto, donk mi bout alé, mi aprann, mi aprann. Parske défoi, banna i oubli, zot. Zot i razout de sèl avan, i razout ankor apré. Mé la, moin pou gardé, é la, mi vé atann koman savoir koman banna i gout. Na plizièr fason gouté ou pa, Bernard ? Non, pa oblizé gouté. A la fin, sé ou i gout, amoin mi gout pa. Non, parske li di, ah bon, la sos i gout pa in ti pé la sos dan lo kol de la min, konm avan ? Ah oui. Eh, i san lodèr. Ou san lodèr, la, hein. Mé i san déza lodèr, i vien de mèt. Non, non, mé ou koné lodèr, ou koné kantité de sèl néna par lodèr. O fèt, la, mi ésplik aou. Sélui ki travay o sèl fin, sé difisil. O sèl fin. O gro sèl, ou koné déza. Sèl fin, ou koné pa réglé, parske sèl fin, la, kan ou trap in pwagné de sèl, ou koné pa kèl kantité grin de sèl néna dedan. É si ou la doz ali avèk gro sèl, ou koné tout suit koman. Koné déza. Mé zot la fé ashté, balans, apré balans, ankor. Midi, pèz zot sèl. Ah, lé pa kuizinié, pèz zot sèl. Lé pa kuizinié, Toto lé kuizinié, ou ? Voilà, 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 voilà. Lé kuizinié, ou ? É lo sèl lé inportan, hein. Mé lo sèl lé inportan, mé moin té kuizine avèk sèl fin. Mé mintnan la, mi sa doz mon gro sèl, konmsa mi koné. Mé sé pou sa mi vien su Kanal Austral, sé pou aprann, sé pou sa. Mé téléspèktatèr osi, regard bien parske nou la di plin shoz. Moin mèm, moin la aprann plin shoz. Lézot, la, an dirèk, zot la antandi. Ékout. É zis ant nou, ou koné ke la vi, sé lo sèl de la tèr. Mi aprann ankor in afèr ankor. À méditer. À méditer. À méditer, pourquoi pas. Ah ouais. Donk lo poison sé fé la alor, hein ? Ah, mi vien la. Bernard, hein ? Lé bon, mintnan out zépis la fine préparé la, hein ? Ou na kotomili, ou na in pé zoignon, ou na in pé kaloupilé osi alor. Mé, ou pa di amoin. Ah, kaloupilé, sa pou mèt dan lo masalé. Ah, sa mèt dan lo masalé, parske di amoin sa fé in poison frit épi ou na pa ke zépis. Ah non. É bon. Ou koné, pou frit in poison bien konm i fo, i fo bonpé d'luil. I fo bonpé d'luil. Sé normal, parske on vé manz in poison frit avèk dé trik dési, donk fo li bien frit. É konm Fo pa li kol o fon, hein. Ah non, voilà, fo pa li kol o fon, parske si li kol o fon, lé pa bon. Lo masalé i avans la, Toto, hein ? Ouais. I avans. Bernard, plito. Ah, masalé Bernard, hein ? Voilà. Normal, hein, sèl, poiv, voilà, hein, dan lo poison, hein. Ah. Rienk sa mèm, hein ? Ouais, sa mèm. Pa plis ke sa. Non, mé fo pa invanté la kuizine, hein. Fo pa invanté. Hein ? Sé bon. Bon. Ok, alor. Voilà. Ah, mélanz bien in pé. É la, ou komans. É la, konm na bonpé d'luil dedan, i kol pa, i fo, hein. Ah non, i kol pa, i fo. I fo pa kolé, hein. Parske, ouais, si li kol, lé pa bon. Ouais. Tu vois, voilà, voilà. É donk, ou la pran in loush avèk dé trou dedan, pou ke luil i pui bien pasé. Ou la pa mèt in ti pé de shaplir oubien in ti pé de maniok, rien, rien dési, normal, mèm pa in pé de farine, rien du tout, hein. Mèm pa, mèm pa. Non, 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 la, tèl kèl, konm on diré an bon kréol, avèk rienk sèl, poiv dedan, hein. Voilà, sé tou. Sé sa, hein. Mé sé sa la bone kuizine, parske kan ou manz in afèr, lo poison lé déza bio. Ouais. Ou sa mèt la farine, ou sa mèt poud maniok, ou revien épi, dakor. Poison bio. Ou la pankor mèt langré dan la mèr, alor ? Ah, pankor. Dan la mèr, i gingn pa. Pankor, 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 pankor. Pétèt si i fé lélvaz, mé sa, sé pa lélvaz, a mon avi, hein. Sé pa lélvaz, sé viv a lo, i viv a 200 mèt profondèr, ou pé pa mèt, fé lélvaz avèk sa, hein. Voilà. Apar ke ou na in fèrm akwatik ki fé 200 mèt de profondèr, hein. Mé sé fini sa, la. Na pi sa La Rényon, na ankor sa ? Non, non, la pi, la pi, la pi. Dan la baie de Saint-Paul, la pi, i fé pa, hein. Sa i égzis pi. Sa i égzis pi. Parske sé sa, tir lé rekin, normalman. Ah bon ? Ah, oula ! Ou koné, bann asosiasion de rekin, talèr, i revien kont ou, la, hein. Donk, lo sekré pou fé frir du poison, sé de mèt de luil, hein. Ouais. Mèt de luil, hein. Mé donk, i konsom pa bonpé d'luil. In ti bonzour a l'asosiasion dé rekin osi, hein. Ah. In ti bonzour azot osi. Mé bon, parske na in asosiasion dé rekin. Mé i koné pa, mé lé zan, lé protektèr dé rekin, ouais. Non, non, parske ou koné ke lo rekin, la, hein, partisip a lékolozi, hein, é donk, du kou, lé normal, hein, dan la shèn alimantèr, sé lo somé, hein. Si nou na pi rekin dan la mèr, fini. É voilà, hein, ma li in artik an dizan ke si nou na pi rekin dan la mèr, hein, lo dézièm prédatèr sera pli nonbré. Ouais. É kan li lé pli nonbré, la, li va manz touzour lo troizièm prédatèr ki, li, sera moin nonbré. Voilà. É a in moman doné, ou va retrouv avèk lo dézièm prédatèr, lo katrièm prédatèr. É donk, du kou, la shèn alimantèr sera brizé. É donk, du kou, kèlk zané pli tar, ou nora pi rien. Ou la vi ? Mé i falé suiv amoin, la, dan mon éksplikasion, hein. De tout fason, la, on est tous des baisés. Ou antann sa ? On est tous baisés. Eh, ou ékout sa, ou antann sa. Poukoi Bernard ? Moin, mi vé savoir poukoi. Ou koné poukoi on est tous baisés ? Parske na okin èt imin i suiv lévolision de lékolozi. Hein. Ouais, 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 ouais. Eh, ou koné, zis pou la ti istoir, Bernard, hein, Joël osi, la, koté moin, mi ésplik aou, la, hein. Zis pou la ti istoir. Ou koné kan la balèn, hein, é bin, kan li mont anlèr, li sa respiré, hein, konm on diré an bon kréol, li donn in kou d'pèt. Ah bon ? Oui. É dan son évakuasion ormonal ou jénital ou natirèl, prèsk, hein, é bin, li anvoi dan lo bonpé de matièr organik é ki sèr pou ke lé plankton puis manzé. Moin la antandi kékshoz de nouritir plankton. É donk, du kou, sé plankton-la, i grosi, é sé li ki revien manzé sé plankton-la. Sé in vitamine, alor, du kou. Voilà. Imazine ke la pi de dofin, de balèn dan lo monn, é bin, la pi de plankton. É si la pi de plankton... Mé dernièr foi, ou koné, a Sin-Pièr, lavé in ork la atéri si la plaz Sin-Pièr. Alor, ou koné, nou, kréol, nou di, kan nou vé savoir kosa néna dan son vant, banna la rouvèr son vant, lavé larmoir glas, kès de luil, lavé in bonpé boit sardine, é boit loton, lavé in ta, lavé in magazin dan son vant. Ah bon ? Ouais. Eh bin, di donk. Sé pou sa, kan la balèn i pèt, alor, du kou, i fé vitamine, alor. Ba ouais, ouais. Sé pou sa, alor. Mé la balèn i manz pa tro larmoir glas, in. Non, non, pa tro de sardine, tousa, li. Ah bon ? Donk, lé bon, alor. In pé de sashé plastik, parske na bonpé de jan ki lès dé sashé plastik dan, Bon, sa, par kont, i fo évité, in. Ouais. Sa, i fo évité. Ou koné, zis ant nou, in, ke tou lé segonn ki pas, na lékivalan d'in kamion de déshé plastik ki lé vèrsé dan la mèr dan le monn. Sé pou sa, sé pou sa, i fo nou komans fé in ti pé atansion kan mèm, parske, anfin, mèm pa in ti pé, parske zordi, le problèm lé limit grav, kan ou ékout laktualité, et cetera. Nou lé antrin de gash nout patrimoine. Pa le patrimoine, sé la mèr, sé la montagn, sé tou. É lil de La Rényon, sé in bèl il. La u ankor pa lontan, zoli reportaz sur nou, i vant anou. Mé nou, nou doi vant anou, nou mèm, ant nou, é fé tout zistoman pou gard se patrimoine-la é pa anvoy lé déshé partou, marmay, plastik, nou néna sa, mintnan nou néna lé poubèl zone, et cetera, et cetera. Donk i fo ke nou kontinié a travay ladan é pou ke nou manz in bon poison, bien prop, kom nou di, bin, malgré tou, tou sak nou néna, nou protèz, égzaktoman. La mèr. Voilà, égzaktoman. Voilà, in. Donk sa, lé trè inportan de protégé. É d'ayèr, a La Rényon, nou néna in gro kominoté de torti ki vien isi, in, é ki mor tou lé zour sur lé kot de La Rényon akoz de tout sé sashé plastik ke li konfon pou dé médiz, alor ke li nouri de médiz, in. Malérezman. Voilà, malérezman, in. Kom nou di osi, bon, sé in gro sujé, in, mé le rekin la touzour égzisté. Ouais. Li shèrsh du dur, an fèt. Le rekin an li mèm, li lé pa méshan. Li di ke, moin la antandi, in, kan li di, li mor la plansh de surf, li pans ke sé in torti. Ouais. Le rekin i vien atak aou, bin, Johan. Néna in sèl manièr pou détrui. Le rekin, li lé oblizé rouv la gèl pou trap aou. Dovan, sé rouvèr ou an dolo. É li touf ? Ou noyé. Ah ba, si ou noyé, ou tié le rekin, si ou tié le rekin, ou koup la shèn alimantèr. Tié le rekin, du kou. Fo pa tié le rekin. I fo trouvé, Johan, le zis ékilib. Le rekin, tié aou. Ouais, sé sa l'inkonvénian. I fo trouv le zis ékilib ant l'om é le rekin. Égzaktoman. Mé i gingn pa koz avèk rekin, non ? Souvan, défoi, ou antan parlé de La Rényon, sé in il rekin, patati patata. Mé lé pa vré ditou, parske, par égzanp, ou parl Ostrali, Kanada, partou, navé dé jan ki fé le surf, é lété mordi par lé rekin, lété tié par dé rekin. Ouais, ouais. Na pa ke La Rényon. Ouais, ouais, non, na pa ke La Rényon. É, dan le monn antié, dan lé statistik, na 200 mor de rekin par an, dan le monn antié. Le monn lé gran, in. Mé, égzaktoman, mé shé nou, sé pa, kan mèm, in. Sé pa parske nou ariv a La Rényon ke nou fé parti dé statistik. Poukosa, kom on di sa konmsa, in, sé pa méshan, in. Poukosa on parl pa kom Moris, kom ayèr, parske na plin de touris ki part laba, si zot i parl sa, zot i pèrd de touris. Ah ouais. Donk, La Rényon, sé in péi fransé an libèrté. Dakor, li lé oblizé s'éksprimé, de dir sak i spas. Alor, sur YouTube, sur canalaustral.tv, ou pé trouv in reportaz ke ma fé o Séshèl, in, é kèlkin ki témoign an dizan ke dèrnièrman, na u in mor, in, parske in atak de rekin, é la près, rien, pèrsone n'en a parlé. Mé non, parske lé normal. Apré, i fo savoir ke nou rant dan sèt éléman azot, in. Voilà, nou rant dan la mèr, sé zot éléman, nou partaz se téritoir-la. Le rekin i vien pa sur tèr, bien sir, in. Sa, sé in gran déba, kom i di. Mé le rekin la touzour égzisté, mé pétèt in ti pé tro médiatizé. An plis, le rekin, li lé shé li. Égzaktoman. Donk, nou rozoinn anou sak nou di, in. Sé nou, sa va a la mèr. La fé la tèr pou limin, la fé la mèr pou le poison. Donk, nou rozoinn anou. Shakinn dan son éléman. Shakinn dan son éléman. Alor, sé koi le problèm ? Égzaktoman, tonton. Bin la, san éshanzé avan, bin, nou la rotrouv anou. Sé pou sa. É sa lé valab, sé ke mélanz, sé sa. Sé avèk lé pli ansien ke nou aprann lé jenn é sirtou pa pèrd nout valèr é savoir listoir. Aprann listoir de nout péi parske nout il lé ipèr inportan. Dakor, alor. Bernard fini la, alor. Promié tourné la, in. Promié tourné. Donk, la, li lé bon, alor, in. Ba ouais. Ma la vi k'ou la pas omoin 7 minit ou 8 minit dan luil la, apépré, in. Voilà. Parske té koupé an gro morso, mé si ou koup an morso pli pti, ou pas in ti pé moin de tan, in. Voilà. Donk la, li lé bon, li lé kui, é apré sa, asézone in ti pé a sièl ouvèr, in. Apré, nou sa rousi le ti zépis ladan. Ou koné kosa i vé dir in asézonman a sièl ouvèr ? Pa ditou. I vé dir ke li lé pa dan marmit, li lé déor. Dakor. Ok, voilà, bin, voilà, bin, tou sinpleman. Défoi, nou sa rod loin, in. É lé dovan nou, nou voi pa. Voilà, voilà. Donk, nou kontinié mintnan avèk in dézièm tourné é nou sera bon. Dézièm round ? Dézièm round. Mé sa, sé dan le catch, sa, non ? Dézièm round. Ah, mé ma pa vi bann ti madam marsh avèk zot pano anwo la. Ou koné bann ti madam kan i prézant lé round la ? Madam parti laba. Ah, la parti. Mé sa, sé Christian, sa. Ah, ma tronpé, éskiz amoin. Ma tronpé. Ma tronpé, éskiz amoin. É la, i razout le pomdetèr dan le masalé, in. Voilà. Si, marmay, mon, mèt son kaloupilé, anou sava. Ah. É pomdetèr, fo in ti pé de tan pou li kui, sa ? Ah, non. Non, sa va, in ? 10 minit apépré. 10 minit ? Ouais. Ah, bin, lé bon, la. Le pomdetèr lé kui, lé bon, mé sa fé. Ouais. La, kan le pomdetèr lé kui, lé bon, in ? Le meilleur menu d'un créole. Le meilleur menu d'un créole, c'est quoi ? C'est poisson frit, avec une petite sauce à côté. Une petite sauce à côté. La, na zoignon la. Ouais. Parske la, le poisson, si li lé bien frit, ou la rajout in ti pé kotomili dési. Ouais. Moin, lé ziron dedan. Voilà. Donk, nou mèt, konm li lé la, nou sa pa zèt ali, hein. Voilà, hein. Hein ? In ti pé le tin. Avèk in ti pé kaloupilé par dési, hein. Voilà. Le kaloupilé lé pa nésésèr, hein. Pa nésésèr, hein, li lété la. Li lété la, hein. É la, ou té mélanz zépis, voilà, avèk, dedan, na lay, na zinzanm. É sa, la, i mèt pa safran, hein. Lay, zinzanm, avèk koi dedan ankor ? Lay, zinzanm, piman. Piman. É de sèl, de sèl. Voilà, de sèl, de sèl, hein. É kaloupilé osi. Ah, ou la bat in ti pé le kaloupilé, anfin, ou la bat, ou la pil le kaloupilé, hein. Voilà, voilà. Voilà, é la vol dan zié, mintnan, klèr, hein. I bril lé zié, zistoman. I bril lé zié, hein. Ouais. Alor, nou mèt in ti pé kotomili pou donn in pé la koulèr. Kotomili pou donn in pé la koulèr. Voilà. É la, ou sa mélanz konmsa. Bouz pa, mi bouz pa, moin, la. La di amoin, bouz pa, li rovien. Hein, sé pa kosa i sa rajout dedan ankor. Mé antretan, mi romont azot in ti pé le poisson. Parske le poisson té bien frit dan de luil, la mèt in bonpé d'luil. Hein, é donk, voilà, la, li la mèt in ti pé dolo dedan, ma vi ke li la fé avèk in ti pé dolo. Sé koi sa, in ti pé dolo, sa, hein ? É la, ou sa déglas ali avèk in ti pé dolo, hein ? Donk, pou di déglas ali avèk in ti pé vin blan osi, non ? Si néna, oui, mé évidaman, fé dolo. Moin, kréol, i fé dolo. Fé konm d'abitid. Parske, an fèt, lé pa tout, nou kritik pa, pa tout moun i èm la boison. Ah, mé moin mèm, mi mèt in pé la krèm frèsh dedan, moin, apré osi. Voilà, ouais, hein. La proshèn foi, nou fé. La, nou fé an kréol, hein ? Mé bon, mé voilà, an kréol, la, zordi, hein. An kréol. Ouais, ouais, bien, hein. Li voi, li voi, la. Hein ? Son ti mélanz zépis, la, konmsa. Hein ? É la, apré, ou sa mèt in ti pé dolo. Tout sa, la, hein ? É la, in ti pé dolo, voilà, in ti pé dolo, la, dedan. Voilà. Apré, voilà. É la, sé lé zoignon ki apési la sos, la, hein ? Voilà. Hein ? Parske lé zoignon, sé pa sa, sa apési la sos, hein ? Voilà. Ouais, i bril lé zié. I bril lé zié. Ouais, lé parèy konmsa. Mé na piman osi dedan, hein ? Ouais, konmsa. Bin oui, ouais, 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 ouais. Parèy, sé konm frèsh mèm, hein ? Voilà. É voilà. In ti pé kotomili pou gingn in ti pé kotomili, pou gingn in ti pé plis de koulèr vèr a l'intérieur. Voilà. É la, nou tinn do fé. La, ou tinn do fé. É la, nou vid dési. Ouais, kas kolé le fé. É la, ou sa vid ali tout suit dirèkteman konmsa, alor. Voilà. Sa aranz bien le poisson, ouais. Hein ? Ouais, ouais, aranz bien, ouais. Hein ? Voilà. Atann, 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 nou néna in morso tomat, hein. Ah, mé lé prop, lé prop, la, hein, lé pa sal, sa, hein. La, nou aroz dési. Ah, ouais, aroz dési konmsa, hein. Sa, sé la kuizine de Bernard, hein. Voilà. Mi koné kuizine koman i lé, hein. Voilà. Voilà, in ti pé, donk in ti pé, fo pa zété, lé shèr, sa. Fo pa zété. Ouais. Fo d'larzan kan mèm, hein, lé zépis, hein. Voilà. É la, mi konsèy azot, gout sa, zot i di amoin nouvèl. Voilà. É voilà. La, sé terminé. Bin, bon, Bernard. É voilà, é arèt nou masalé. Nou atann le masalé in instan é apré nou manz. É la, sa rogard in ti pé le masalé, koman li lé, hein ? Le pomdetèr, la, ankor. In pé le pomdetèr. Ouais. Ah, fo in ti pé de kuison, in ti pé de kuison, hein. I mank in ti pé. Kuison, ki va ti fé la mèm. Voilà, é apré, li lé bon. Ouais. La, mi sa mèt in ti pé kotomili dedan. Ah bon, mèt in ti pé kotomili dedan, la. In bon gou, non ? Voilà, bon, bien le gou, sa. Néna lontan nou la zamé manz sa isi, non ? Ouais, bon ti por masalé, hein ? Eh, mi di aou. Hein, ti por masalé pomdetèr. Té, ouais, domoun sa lanvi ni la. É bon, alé, bon, alé, bon, Bernard. É bon ? Nou sa rozoinn in ti kou bann lot koté laba, é apré, nou atann le poisson frit avèk le ti sos, hein, le ti sos, sé zoignon, kotomili, konbava, de sèl. Poulé noir, la, par isi, atann, mi tourn in ti pé lot koté. É bin voilà, la, mintnan, nou na in koulèr konbava, kotomili, de sèl, voilà, zoignon, voilà, in ti fèy de, é lay osi, kaloupilé. Mé dizon ke la sos, ou pé osi agrémanté in ti pé konm ou vé. Voilà. É si ou vé pèrs in sitron dési, ou pèrs. Ou pé pèrs osi, hein. Néna sitron oranzé dan la kour laba, hein. Ou pé fé zot i gout avan. Mé bon, hein. Mintnan, si ou vé mi film aou, gout. Hein ? Ou vé, ou vé, alé, pran la kaméra. Oui, pran la kaméra. Bon, atann, mi vien lot koté. Mi vien lot koté. Gout, konmsa. Sé bon ? Ouais, ouais. Mi pran in ti bout avèk la sos é tou, alor. Konm ou vé. Hein ? Pran la sos konm èl lé. Ouh, in ti pé la sos konmsa, hein. Alor ? Hein ? Trè bon, hein. Koman sa va ? Ouais. Vien, la sos lé dési. Vien gouté, vien gouté. Vien voir. Vien gouté. Gout. Gout in ti morso, Toto, ouais. Avèk le sos tout, hein. Trè kroustiyan. Pas in ti pé si la sos. Sa i rapèl amoin Vivaneau. Sé Vivaneau mèm, sa. Sé Vivaneau mèm, sa. Ah, dakor. Bin, sé Vivaneau, sa. Bin, sé pou sa. Mé lo gou, lo sos, Toto. La sos lé bon. Nou néna lo gou Vivaneau. Hein. Ou la vi lo sos, koman lé bon. Hein ? É sa, sé in sos a lo. Sos a lo. Sé in sos a lo. Parske apré, ou pouré fé in sos avèk la krèm frèsh, oubien in sos avèk in moutard, avèk sak ou vé apré, hein. Mé la, sé Bernard la fé in sos a lo. Hein ? Voilà. An tou ka, mèrsi Bernard. Ouais, super. Nou atann in instan ke lo masalé i kui. Ouais. É dèk lo masalé la fini kui isi, é bin, si Toto i yèm, i vé dir lé bon, alor. Mé Toto i yèm out kuizine, li, toujour di amoin. Sé bon ? In gou poison. In gou poison. In gou poison. In gou poison. Mé lo sos, koman ou oi, sinsèrman ? Kan ou la fine manzé, ou la ankor fin, non ? Non, ma pi fin. A shak foi, lé konmsa ? Lé normal. A shak foi ma manzé, mon vant lé plin. É manzé, sé in étèrnèl rekomansman. A shak foi, lé parèy. Komans par bien plèr amoin, sa, sé zistoir la, hein. Ah. Toultan kan ma fine manzé, fo rekomansé. Bon, bin, alon rekomansé, alor. Alon rekomansé. Alé. Alé, nou artrouv alor. Jules, ouais. Oh, kosa i ariv la ? Ah, sa sé la dam. Sèt dam ? Sèt dam. Koman i lé ? Ben, ça va, et toi, Jules ? Ça va. Koman, Jules ? C'est mon Jules. Dopi kan mi apèl Jules, moin ? C'est mon Jules. Mon mec à moi. Mi apèl pa Jules, moin. Dopi kan mi apèl Jules, moin ? Mon mec à moi. Mi apèl Jean-Claude. Il a des savates bleues et vertes. Té di pa tout le monde. Et un bracelet vert dans le poignet. Di pa tout le monde. Que j'ai tendrement choisi et donné. Ah, grat, oui. Té, ben la, sa va, dé foi mi shant. Lé bon, oui, oui, lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? Hein ? Mé yèr ma donn ali an kado. Nou la fé in ti monté yèr. Ouais, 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 mé oui, oui, oui. Nou la fé in ti monté, sété bien. Voilà, voilà. Nou fé in ti koukou a tout les personnes que nous avons vues hier, à Grand Coude, Grand Coude, à Saint-Joseph, voilà, et notamment à monsieur Johnny Guichard. Voilà, mais pas le Johnny Guichard comique, hein. Voilà. Le Johnny Guichard qui est le propriétaire du labyrinthe, du thé enchanté. Voilà, le thé enchanté, tout à fait. C'est vraiment un endroit magnifique, comme elle a dit antérieurement. Et donc, ben, un endroit il faut aller visiter. Il faut aller visiter absolument. En famille, tout ça, c'est vraiment top. Ouais, il faut monter à Grand Coude, hein. Ah oui, par contre, lé bien fré, mé pou pran lèr, lé bien, hein. Ouais, ouais, il faut monter à Grand Coude et puis il faut aller boire du thé là-bas et visiter le champ de thé là-bas. Eh, Toto, nou va alé fé in tour pou boir le té. Le coude lé gran. Le coude lé gran. Ah, tu sais, c'est un grand coude, et en plus, monsieur, il est très grand aussi. Ouais, ouais, ma pa voulu fé l'interview a koté de li, ma té tro pti a koté de li. Ou sé vré, sé vré, sé vré, sé vré. Bon, nou fé in ti koukou, hein, à toute l'équipe, hein, très sympa d'ailleurs, hein. Tout à fait, vraiment très sympathique, nou lé bien accueillis, bien renseignés, donc c'est super. Saint-Joseph, Grand Coude, d'ailleurs, l'émission Voisinage est en diffusion actuellement. Jojo. Non. Akoz i di Saint-Jo ? Saint-Joseph, papa Bondié. Lézami, té papa Bondié, li, ki la di Joseph. Non, mais sur terre, en tout cas, c'était le représentant. Tout sa, sé dé zékri. Té papa Bondié, té papa Zézi kan mèm. Alors, quand même, t'es charpentier de père en fils. Sé le pli gran sarpantié, sé le père de Jésus. Oui. Donk, nou lé dan lémisyon Plaisir Créole, hein. Pétèt ke nou va fièr anou, hein. Nou na dé pastèr shé nou pou parl de tout sa pli sérièzman, à mon avis, hein. Eh ouais, mais attention, le bon pasteur, parce que néna inn ki fé la mal, là, hein. Kisa ? Le pasteur qui a fait beaucoup parler de lui, là. Oui, mais chez nous, on n'a que des bons pasteurs. Oui, parce que nous, nous choisissons. Hein, des évangélistes, des pentecôtistes, voilà, nous, on choisit toujours bien nos pasteurs, hein, voilà. Et puis après, des prêtres indiens, un petit peu de tout. Mais voilà, nous, des prêtres catholiques. Voilà, mais on fait attention. En tout cas, tout ce qui tourne autour du christianisme, du tamoul, c'est chez nous aussi, hein. À l'école, là, Julie, quand on te demande qui est le père de Jésus, qu'est-ce que tu dis ? Ben, qui est le père de Jésus ? Ben, sur terre, on va dire que c'est Joseph, mais après, c'est Dieu, bien entendu. Son papa, personne n'a pas vu. Vous connaissez pas, alors ? Personne n'a pas vu son papa. Bon, écoute, c'est un autre débat, hein. Moi, mi rant pa dedan, moi, hein, mi rant pa dedan, moi. Julie, c'est cours de théologie, là, sur Kanal Austral, improvisé, là, hein. Voilà, non, là, on va pas faire la théologie comme ça, on va attendre quand même des personnes. Allez, je coupe court à tout ça. Nous retrouvons. Allez. Coupons court. Patrick, kosa ou la parti oir ? Sa ma fé in ti pé de piman. Ou la parti oir piman ? Ben, hein, é ou la débèk lo piman tout de suite sur le pied laba, koi ? Non. Hein. Débèk ma tèt. Débèk ma tèt. Nou néna in pé d'moun i débèk piman sur le pied, non ? Oui, hein ? Ou koné sa ? Apré, i sarz lo pié. Apré lo pié i sarz lo pié. Ouais. Fo pa débèk piman. Hein ? Lavé piman. Bien, ouais. Hein ? Oui, lavé piman. Mé piman la kour, lé méyèr, non ? Lé méyèr, hein ? Lé bon alor, lé bon. Allez. Alors, Julie, tu as vu ce qu'on a mangé aujourd'hui ? Ah, ben, j'ai dit à Toto que tout est bon dans le cochon. Ah, voilà. Mais voilà. Même un bon massalé cochon pomme de terre. Ok, sa lé bon, sa ? Sa lé bon, sa. Ah, oui, ouais. Fais un petit coucou à un certain Madame Dominique, sur lequel nous l'avons mangé hier soir, un boucané dans... Un boucané. C'était manioc. Dan brèd manioc. Bien brèd manioc dan boucané. Oui, ben, coucou, gros bisous, maman, je t'aime fort. Voilà. Alor, pomdetèr lé kui la, Toto ? Pomdetèr, normalman, oui. Pomdetèr lé bon, li. Ah, pomdetèr in ti pé dir, hein ? Ah, ouais. Lé bon, hein ? Lé bon. Fo pa pomdetèr i fonn ladan. I fo pa li fonn. Hein ? Fo li krom in ti pé sou la boush, hein ? Voilà, hein. La viann lé kui, hein ? Ah Non, Toto, donn pa moin. Non, non, mé la, sa donn Patrick pou gout lo pomdetèr. Patrick la di konmsa, sa donn aou in morso la viann koshon pou gouté. Hein ? Sa fé lo ti piman la, hein ? In ti rougay la, dedan, mèt de sèl solman la, non ? Oui, bin. De sèl avèk piman, hein ? É in ti rougay koman ? In ti rougay piman. In ti sos. Ti sos, proshèn moman, ou va alé alor. Ouais. Lé bon ? Hein, lé bon alor, OK. É, banna i di konmsa, ou yèm lo zone. Dan télé, partou, tout lo moun i di konmsa, ou yèm lo zone. Sé vré sa ? Oui. Toultan an zone. Bin. Hein, Julie, vien oir sa. Sa va, hein, dan télé, ou la vi, banna toultan i di konmsa, Patrick i yèm lo zone. Bin, lo zone i va ali bien an mèm tan, hein. Bin, parske, ah oui, i yèm safran. Ah, bin, voilà. Hein, nou dé, nou lé parèy. Voilà, bin, fé in ti koukou à Charline, s'il te plaît. Bin, koukou à Charline, zordi sé son mari ki fé lo piman. Ah, parske, proshèn foi, li va avèk lo kouvre-feu, nou lé oblizé tourn lé zémision lo midi, é Charline i travay. Eh, mé ou koné, défoi, voilà, mé défoi osi, mi trouv ke sé bien osi de tourner un petit peu en journée. Bon, après, en hiver, c'est mieux, hein. Mais en journée, parce que tu es vraiment dans un autre cadre et tu apprécies bien le paysage, la luminosité, tout ça, et Non, mais la luminosité est meilleure le soir, hein. Oui, bah après, oui, pour les enregistrements, par exemple, voilà. Pour les images, meilleur le soir, hein. Oui, oui, hein, Bernard, sé sa ki I mank pa de sèl. I mank pa de sèl. Ah, mé bon, t'as mis tout, non, moin, parske par isi, lé pa bon. Oui. Nou va mèt in kou de sèl, hein. Ouais. Dakor ? É alor, on rajout in ti pé zafèr vèr dési, hein. Kaloupilé dernié, lé bon ? Kaloupilé osi dernié, alor, konmsa, alor. Hein ? Non, mé konm la mèt dan lé zépis, kan la krazé, ouais, mé ou la fine mèt o dépar, hein, ou kraz dan lé zépis, hein, é apré, a la fin, ou mèt in ti pé kaloupilé. Ah, ouais. Donk, ou na rézon, hein. T'as vu ça, hein ? Vien voir la finition. La finition, hein. É talèr, nou la diskité du sèl. Non, la, la, ou koné ke lo sèl lé la. Lo sèl lé la. Dakor. É a la fin, ou mèt lo kaloupilé, alor. Voilà. A la fin, ou mèt, du kou, a la fin, ou mèt lo kaloupilé. Ah ouais, in ti morso. Dakor. Konm i yèm in bout lo gra. Voilà, fo gout in ti bout, hein. Mé lé sho, hein, atansion, hein. Ouais. Sa bril out boush, la. Mé ou zoué pa balon avèk la boush, oh. Néna rienk larbit, non, sé lantrènèr i zoué balon avèk la boush, non ? Eh, siportèr. Non, ah, excusez-moi, siportèr. Siportèr, zoué balon avèk la boush. Ba, lantrènèr i diriz, mé sé siportèr i zoué avèk la boush. Ah, dakor, dakor. Mé bon, nou yèm azot kan mèm, siportèr, hein. Si lé pa zot, lé pa rien. Ah, bin oui, alor, lé sho, hein. Nou va gouté, nou va di azot sa tout de suit. Voilà, voilà. Lé sho vréman, an fèt. Lé sho vréman. Atann in ti instan, non ? Mé sho, kréol i di i souf. I souf, i souf, mé sa va pa mèm, hein. I souf, i souf, ouais. I pran lo sèl konmsa. Ah, voilà. Lé bon, lo sèl ? I mank pa rien vréman, Jean-Claude, hein. Lé bon. Banna lé bon, vréman. Lé bon. Toto la di amoin, hein. Malo, Toto la di talèr la, son sèl, kan li mèt, li toush pi. Non, mèt de sèl in foi, mèt pi, non. Mèt de sèl in foi. Ouais, oui, nou la azout dan lafèr, hein, in foi, hein. Ah, ah. Lé bon, la. Parske sak instan mèt de sèl, ou nora pa lo gou. La gouté. Ouais. Mi koné zot boush i ba, laba zot mézon, mé bon. Ouais. Nou na la shans d'èt la. Bin, mi fé pas la savèr a travèr lékran. Bin, voilà. Dakor ? Ah, super. Zot bien respiré a koté ousa lo mikro la, hein. I sort la voi, i sort la, hein. I sort bon, la. Défoi, na in pé lodèr osi i sort par la. Na lodèr, oui. Bin, défoi, hein, pa toultan, pa doné a tout lo moun, hein. Kèlk pèrsonalité in ti pé privilézié, nou na lodèr ki sort a travèr lé mikro. Exactement. Sa ou rajout la, ou la fé in ti foto. Hein ? Pou alimant out Facebook ? Oui, voilà, voilà. Ah, dakor, la, lé bon. Mèt lo a la boush. Mèt lo a la boush, bien mèt lo o Facebook. Sa va bien ? Sa va super. Alor, dis-moi, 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 une belle semaine, un beau mois qui est ce mois d'avril, hein, sur Kanal Austral, hein, avec des super reportages, hein. Tout à fait. Ouais. La fatig aou in ti pé, hein, sé reportaj, parske... Ah oui, tu m'as emmené de droite à gauche. Voilà, parce qu'avec Voisinage, où on peut pas aller voyager, donc nous, on est un petit peu obligé de voyager à travers l'île. Et c'est super parce qu'on redécouvre un peu notre île d'une autre façon. Hein, moi, il y avait des endroits que je ne connaissais absolument pas et du coup, c'est vraiment une superbe opportunité. Et puis, ben, c'est bien, quoi, de retrouver un peu son île, hein. Voilà. Ça me fait rappeler mes souvenirs d'enfance. Ah ouais, voilà. Kan té pti, sa va gran kou, non ? Ah, ben, comme j'étais petite, ben, après, les parents t'emmènent à nous faire des longs voyages, un petit peu, on va dire ça comme ça. Ça va Saint-Joseph, la Plaine, et cetera. Et nou lavé des petits goûters ke nou té pran sur la route, des petits sandwichs avec pain, fromage de tête, dakatine, zacha. C'est des souvenirs d'antan, donc c'était super, quoi. Ah, ouais, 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 voilà. Ouais, ouais, ouais. Donk, koméla, kan sa va an tournaz, ou manz de pin zashar avèk janbon dedan, par égzanp. Mi manz, mi manz, ah oui, mi manz bien. Ou manz bien, hein, ouais, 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 exactement. Voilà. Ça, c'est le goûter. Et après, voilà, après, il y a le repas et tout ça, en tout cas, pour le mois d'avril, nous, on aura des super reportages pour ce mois qui vient. Tout à fait, de belles découvertes de notre île, hein. Avril, mai, hein. Avril, mai, voilà, sur les deux mois, on va dire. Des super reportages que nou la fé d'ailleurs, notamment avec le thé. Le thé, voilà, donc avec Johnny Guichard et son exploitation et bien sûr les autres personnes. Johnny Guichard qui est pas le comique, hein. Mais d'ailleurs, nou fé in ti koukou à Johnny aussi, hein, le comique, hein, qui est un ami à nous aussi, hein, d'ailleurs, hein. Et du coup, ben, son exploitation de thé, où on aura, ben, le droit de visiter, on aura aussi, ben, l'opportunité de découvrir plein de choses autour du thé, en tout cas du thé de La Réunion, dont l'origine vient du Kenya. Voilà, c'est exporté. Di pa tout, tout, di pa tout. Voilà. Sinon, on regarde la télé. Voilà. Et puis Johnny aussi, Johnny n'aura pas aussi l'occasion de faire ce petit historique, mais vous le découvrirez au travers de ce reportage, bien évidemment. Voilà. Et puis après, le mois de mai, nous aurons encore d'autres émissions, d'autres découvertes sur les gens qui font tous ces grands métiers ici à l'île de la Réunion, un peu perdus au cœur de la Réunion, hein. D'accord. C'est ça. Et on fait allusion à qui, là ? Ben non, on va pas tout dévoiler aujourd'hui. On va pas tout dévoiler tout de suite, hein, ça va être la surprise. Hein, ouais, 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 on a fait le géranium le mois dernier, Ah oui, bien sûr. On a fait le thé ce mois-ci. Voilà. Je sais pas, moi, peut-être le café ou autre chose. Le café qu'on aimerait bien découvrir aussi, hein, donc voilà, peut-être qu'on vous amènera aussi sur ces lieux. Tu sais que on aura aussi très, très prochainement, mais je veux dire très prochainement, la salade avec ses racines. Là, oui, bien sûr, bien évidemment. Ça, c'est une autre plantation qu'on ira faire aussi du côté de Saint-Philippe, hein. Voilà, de Saint-Philippe. Voilà, voilà. On aime bien le Sud Sauvage, mais pourquoi pas aller aussi dans d'autres endroits, parce que La Réunion, lé vaste et varié, il y a beaucoup, beaucoup de beaux paysages, hein. Ouais. Quand on roule, en tout cas, waouh, c'est magnifique. En tout cas, Kanal Austral est là pour faire découvrir toutes ces choses que l'on ne voit pas de chez soi, et encore moins quand on est confiné ou en couvre-feu. Voilà, quand on a envie de sortir mais qu'on peut pas, ben, c'est peut-être la solution. Voilà. Ben, nou, sa va pou zot. Sa va pou zot. Lé bon, lé bon, hein, mais toujours en gardant les distanciations. Mé si i konfine anou, si nou lé konfiné, de tout fason, donk nou va travay dot shoz. Ah, nou va trouv in moiyin. Nou va trouv in moiyin. Nou va demann in dérogasion. Ouais, pourquoi pas. Pense à vous, gros bisous à tous et ben, à très bientôt. À très bientôt. Voilà. À très bientôt. À bientôt. Allez. Kraz, hein ? Dé ti fèy konbava. Dé ti fèy konbava. Hein ? Sé bon. É la poin dé ti kilamori griyé, non ? Apré. Dé ti kilamori griyé. Ti fèy konbava. Lé bon. É la, ou mèt piman in ti pé dedan, k'ou kraz, alor, hein ? Hein ? É donk, ou voi ke lo piman, sé bien krazé la, la. Lé zoignon, lé ashé la, la. É dan in ti linstan, ou fé lo mélanz, tousa. Ben, ou mèt in ti sitron dedan. Hein ? Ou mèt in ti sitron. In ti sitron osi ? Ouais. Ben, ti sitron la, pou alé in ti pé oranzé la, hein ? Oui, ben. Ah, ou sa kas déor. Non, mé non, déza. Ah, non, déza, pas, ah, mé bon, alor, ok, alor. Alé, bon. Alor, ou la gard, look in ti pé lo rougay. Je suis venue tout à fait regarder et c'est merveilleux. C'est merveilleux, hein ? C'est merveilleux. Hein ? La, donk, sa néna la, Patrick ? Néna piman, konbava, zoignon, avèk de sèl, é in ti pé de vinèg, hein. Tout ce qu'il faut pour avoir un bon petit piment bien crasé, bien vert, comme il faut. Voilà, hein, et ça pour accompagner le poisson. Pour accompagner, bien sûr, le poisson et le petit massalé porc. Ah, in ti masalé, in ti piman krazé osi a koté, lé bon, hein. C'est très bon, ça. É la, i mèt in ti pé d'luil dedan, hein. Voilà. Voilà, in ti goutèt de luil dedan, in ti poin de luil dedan, pa bonpé. Hein ? Voilà, voilà, voilà. En tout cas, ça me donne envie. Voilà. É kan Charline lé pa la, ou ranplas ali, ou ? Ouais, mé kan mi fé piman. Ou la vi sa ? Mé i se konplèt, hein. Hein ? Mon Dieu Seigneur. Ah, ou la, Patrick ? Ou vé tir ali ou koi, ou ? Patrick, la dernière fois, il a fait la même chose avec moi, hein. Il a piège à moi sur la mangue. Ouais. Et à ton grand étonnement, ça m'a pas chauffé, hein. Ouais, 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 ouais. Ah, ou manz, ouais. I briy la, ou manz. Ouais, bon. Ouais, ouais, ouais. Tu veux ? Ah non, mi vé pa. Non, mèrsi. Ma fine bien gouté talèr. Patrick, excellent rougail, hein. Lé bon. Bon, Patrick, lé bon. Donk, dan in linstan, nou manz alor. Hein ? Lé bon ? Ben, lé bon, alé. Ben, Julie, nou sa manzé, la. Le petit goût du konbava, il ressort très bien. C'est excellent, marmay. D'accord. Très bon. Lé bon. Et bon appétit, hein. Sé sa, in morso fèy fig. Hein. Manz in fèy fig, hein, pomdetèr masalé, lé méyèr, non ? Ouais, ouais, hein, mé la, ou pran fèy fig la, hein, ou zèn pa ou tro, hein, ou pansh atravèr, atann, mi fé in gran plan, hein, voilà, hein, ou pansh la, épi ou rod dé troi fèy banane. É sa la, sé pou nou tout sa, hein. Non, non, non. Ah bah oui, la, sé fèy banane pou tout le moun ladan, hein. Voilà. Kan i manz masalé, i manz fèy banane, alor. Ah ben, lé méyèr, non ? Lé méyèr, bien sûr. Tradition créole. Tradition créole, voilà, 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 hein. É la, ou pran ali an dé konmsa. Hein ? Voilà. Apré, nou koup la. Ouais. Nou lé pa trè nonbré, mi kroi ke nou lé a sis ou a sèt. Ouais. Hein ? Donk, i fodré ou sis ou sèt fèy. Na Julie ki lé vni nou rozoinn la. Julie ! Ouais. Ou manz la avèk la min, ou ? Mais bien sûr. Manz avèk la min. On ne mange pas avec la main. Eh ben, manz in kou d'min, la. Banane, toujours. I gingn manzé avèk la min konmsa ? Avèk sitron, i anlèv, bien oui. Ah, avèk ji sitron, alor ? É dopi lo tan ou la vi momon dan in sérémoni avèk, ou voi pa koman i anlèv. Ah bon, i anlèv avèk ji sitron, alor ? I anlèv avèk ji sitron, voilà. Ah bon, dakor, parske sinon i kout shèr, hein ? 80 euros par semèn, la. Ah non. Non, i fé pa rien. Ou manz avèk, ou pé, la, avèk du jus citron plizièr foi, la, bien, épi sé bon, hein, sé in antioksidan, donk sé bon, na pa de sousi. Ah, dakor. In antioksidan. Ben. Voilà, ou koné zafèr, ouais. Ben oui, je me, comment est-ce qu'on dit ? Cultive. Je me cultive, voilà, avèk fèy banane, i kiltiv. Mi plant pié banane osi, moin, isi, mi kiltiv dé banane. Ah ben, faut cultiver dans les deux sens, il faut cultiver, bien sûr. Ah bon ? Cultiver, c'est la vie. Ah, dakor, mé bien sir, bien sir. Si ou kiltiv pa, ou manz pa. Ah ben, bien sûr. Voilà. Exactement. Alors, mais il fait chaud, là. Mé la, oui, oui, é i paré ke livèr i komans arivé. É Bernard, ki avèk sa zoli tok. Voilà, é sé fèy de banane, parske kan ou manz, é moin, mi manz avèk fèy banane avèk kouto fourshèt, moin. Seigneur mon Dieu. Ah non, non, mé moin lé konmsa. Non, mais sans commentaire, quoi. Non, non, mé ou pé avoir out san, mé moin, mi manz avèk mon fèy banane, avèk mon kouto é mon fourshèt. Ben, écoute, ben, fais ce que tu veux, qu'est-ce que tu veux que je te dise ? Mé né le malbar nouvèl zénérasion par excellence. Ah, sa pa nouvèl zénérasion, sa. Hein ? Ah. Ah, non, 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 non. Hein ? Nouvèl zénérasion, pa sa, hein ? Ah non. La nouvèl zénérasion, mèm la nouvèl zénérasion i manz bien avèk lé doi. Mé le M konm nouvèl, le N, non, le M konm malbar, le N konm nouvèl, le G konm zénérasion, le P konm par é le E, oui, konm excellence. Ah ben, peut-être, tu es excellent dans ta matière, tout à fait. Voilà. Ah oui, à ta manière, tu es excellent. Ouais, ouais. Hein, hein. Bon, ben, ou fine gingn tout la, non, lé bon. La, na sèt, na uit. Uit, lé bon. Par rapor, néna Krishna ki ariv. Krishna ki ariv dan in instan, ou la contre-jour, lé pa grav, lé bon. Hein, parske na la foré dèrièr ou, hein, lé bon. Lé fasil fé lasièt, hein. Ouais, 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 ouais. Ben, lé bon, ben, ou sa lav lé zasièt, apré nou sa manzé. Lé bon. Lé bon. On y va, c'est parti. Lé parti. Alé, alon. Bon appétit. Ben, la, ou trap ali la, hein. Si, mé malbarèz, li nétoy fèy fig bien. La, ou fé nétoy ali fèy fig. Hein ? Ouais, mé rienk aou ki koz èk li. Hein ? Hein ? Non, rienk aou ki fé lav ali fèy fig. Eh, Julie, c'est pas un métier sorcier quand même. C'est pas un métier quoi ? Sorcier. Ben non, c'est pas sorcier. Ben. La, mintnan, ou pou lav fèy banane. Ouais. Hein ? Ça va, c'est bon, hein ? Ah ben oui. Tu t'en sors ? Je m'en sors. Tu t'en sors, hein ? Bon. É aou, mèt tout a koté, ou di non, non, kan sa la pou lavé, hein ? Voilà. Ouais. Parske an fèt, le fèy banane la, li lé pa si sal ke sa, mé avèk le van é tout la pousièr, mèt in ti pé de pousièr dési, hein. Mi èksplik aou in afèr. Bann malbar, mèm kréol la aprann, hein. Kan, par égzanp, ou la fine manzé, hein, si ou fé konmsa, hein, i vé dir ou la fini, i vé dir, non, si ou fé konmsa, le fèy la rouvèr, i vé dir ou la pasé ankor, bon, kan mèm. Ah bon ? Fo pi dan lot sans, alor. Tandi k'ou fé konmsa, ah oui, avèk, ben oui, mé le kontrepoi lé la, le kontrepoi lé la. Sé pou sa, i vé dir ou la, ouais, sé matématik, i vé dir ou la pi fin, ouais. Bon, bon, dakor, lé bon. Bon, lé bon, lé bon. Mi lès azot alé finalizé le lavaz de la fèy de banane. Ouais. Lé gayar. Malbarèz la, fèy banane lé bien. Ben oui, ouais, ouais, ouais. É an kontan, i rolèv, parske sé kèlkepar, sé in Indienne de La Réunion kan mèm. Ben oui, bien sûr. Hein ? Sa fé bon, lé bon, bon, in pé lour la, solman, non ? In ti pé lour, nou, la, hein. Bon, vo mié nou sa, sa va, hein ? Lé bon ? Mais non, mais c'est joliment dit. Moi, j'aime bien, j'apprécie beaucoup ce qu'il dit. Lé bon, alor. Mèt pa savon, s'il te plaît. Hein ? Mèt pa savon. Lé bon, sa va, on va manzé la, non ? Ben oui, super. Ben, regarde le moment. Les fèy banane ki lé pré, la table, ben, elle est belle, les amis, les cuistots, enfin. Tout le monde est là. Tout le monde est là, la famille est assise, magnifique. Les animaux derrière, la rivière, la nature, les oiseaux qui chantent. Voilà. Franchement, Jean-Claude, mieux pas que ça, i mank anou de mieux, hein. Nou lé privilégiés dans ces moments difficiles de ce Covid. Nou ariv a retrouver avec bien sûr des choses simples de notre île qui proposent à nous, ben, d'être bien et d'être serein. Et c'est ça qui, c'est merveilleux. Et de déguster un massalé de porc aux pommes de terre et un poisson frite à la sauce spéciale Bernard. Non, tu vois pas mon boush i bav, non, le seul truc, c'est que mi souhaite anou tout bon appétit. Sa, la table osi, zot kaz, ben, bon appétit et ben, merci, ben, merci pour ce magnifique moment. Lé bon. Maintenant, nou pas a tab, non ? Lé bon, lé bon. Ben, Julie la komansé déza, hein. Next, next. Julie la di next, next. Sa va ? Lé bon, Julie ? Oui, lé bon. Hein ? À plus tard, hein, mé i voi pa parske le shové dan lié. Ah bon ? Mais c'est le vent qui fait ça, hein, ah, c'est le vent qui fait ça. Voilà, tout à fait. D'accord. Aïe, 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 fèy fig i tonm atèr. Fèy fig i tonm atèr, donk i mank fèy fig, gard fèy fig, ah, gard sa. Mank fèy fig, hein. Lé bon, bon. Allez, à bientôt. À bientôt. Pa de la, tu l'as fait, hein. Eh ben, la sauce. Allez, je t'embrasse. Et regarde là-bas. La, na moun pou lav out min, mintnan k'la fine manzé. Mé mi tonm pli vit zot tout, donk mi lèv avan. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.